Stadiwm! 8 o wynebau cyfaroedd Stwnsh fydd yn brwydro mewn 10 camp corfforol. O'r trac i'r dŵr, fydd yn gwthio pob un i'r eithaf. Gyda sawl surprise a twist ar hyd y ffordd, mae popeth yn y fantor. Dim ond y gorau fydd yn goroesi, achos un wrth un, bydden nhw'n gadael y gêm. Pwy fydd yn dathlu mewn 10 wythnos ac yn cipio tlws y Stadiwm? Pam dwi'n mynd i ennill y Stadiwm? Dwi yn ddynas, cryf a pwerus. Dwi'n meddwl na fi sy'n mynd i ennill, achos fi'n eitha cyflym, fi'n eitha ffit, a dyna ni. Fi yn dda am dipo defed, ond sa'n credu byddwn ni'n neud hwnna heddi. Dwi'n reslo bawd, rili dda neud hwnna. Danso? Dwi'n chwarae rygbi, lot o rygbi, so watchwch mas am hwnna. Dwi'n meddwl unrhyw beth efo fatha cydbwysedd, neu ella bach o flexibility, dwi'n gobeithio na i serennu'n hynna. Mae rhaid i fi ennill. Os chi ddim yn gyntaf, chi'n ola. Na'n y motto fi. Falle bo fi'n fach, ond fi'n ffyrnig. Yr unig eiriau o rybydd sydd gen i fi ydy, gwyliwch eich hun, mae Huw yn dod. Right, tro diwetha, yn y Stadiwm, concro'r wal ddringo oedd y sialens, a Huw yn cyrraedd y copa yn yr amser cyfle yma. Chwith dim ond gynta. Oedd angen casglu fflagi ar y ffordd lan, ond Lloyd yn cael hunlle. Ar y sgorfwr, Jed sy'n nawr ar y top, a Lloyd yn rhy hyderus ar y wal, felly mae fe'n cwmpo i'r ail safle. Ac ar ddiwedd y sialens diwetha, twist enfawr i Cadi a Beca. Yn lle bod na rhywun yn gadael y Stadiwm, mae yna gyfle wan. Cadi neu Beca gael ei lle yn ôl. Cadi chdi'n gyntaf, iawn. Mae gen ti 10 eiliad wan i ddweud pam bod chdi'n heiddi dy le yn ôl yn y Stadiwm. Fi'n teimlo nes i ddechrau'r dro dron gyda'r ras rhedeg. Fi'n teimlo di lot mwy i gynnig. Mae dy fi lot o fôn braich, fi'n grif, allai ddawsio. A fi hefyd, newch chi profi ennill yn erbyn fi anyway, so ma'n fi fod nhw'n... Oce, amser allan! Fi'n gallu dansio! Beca, mae dy 10 eiliad di yn dechrau. Wan. Dwi'n rili flin hefo'r agwedd nes i orffan ar yr her. Dim yr un olan cynt, o'n i'n flin hefo Lloyd, o'n i'n flin efo Jed, o'n i'n meddwl bod fi dan anfantais felly. Dwi eisiau dod nôl, a dwi eisiau bod efo agwedd gwell, a dwi eisiau neud o'r genod. Dwi eisiau cario mwy o genod. Oce. Reis, genod, dewch i fan hyn, o'r ffordd. Oce, dewch yma, dewch draw. O na, fi'n teimlo fel. Oce. Mi all Cadi allan gynta, a fi'n teimlo bod hi wedi cael gymaint o amsar yn cystadlu yn y Stadiwm. A cofiwch, mae'n gallu danso. Mae'n gallu danso. Ond oedd 10 eiliad nath Beca siarad yn dweud bod ti eisiau gwneud e'r genod. Neges prif yna. Ond ydyn prif o Beca yn cystadlu'r cryfan y wana. Beth bydd... Wel, os ath hi mas yn ail. Ydych chi eisiau dod o'r cystadlu'r gorau mewn? Hei! I fynd yn erbyn chi, ta ydych chi'n mynd am y gwana? Iawn, ta, ei boys, mae rai ni fotio wan, iawn, reis, pwy dyn ni'n mynd i ddewis? Oce. Pobl hapus? Hapus. Wel, ni ddeithio nhw ta, Hei! Iawn. Oedd hi'n penderfynu'r hanod o anodd. Cadi dwlu'r egni yn y 10 eiliad yna. Ti'n gallu dawnsio, wrth gwrs. Beca, neges lyflu. Dwi'n gwneud i'r genod, ond o'n i ddim yn gallu dewis, felly wnaethon ni cymryd enw mas o het. Digon teg. Iawn te, y person sy'n dod nôl i'r Stadiwm yw... Pensiwn. Cadi. Cadi mo ffwrdd! Fantastic! Wrth i bod. Oce, hei, diolch am yr ail gyfle. Na i brofi chi gyd yn wrong. Gobeithio mae her dawnsio gawn ni. Gobeithio mae her dawnsio gawn ni, ei?
Mae cadi nôl yn y gystadleuaeth, a gan bod hi wedi colli mas ar sawl her, na i dyblu'r pwyntiau oedd ganddi pan oedd hi mas fel bod hi ddim rhy bell tu ôl. Ond, be sy'n wynebu'r ser y tro yma? Fi nôl yn y gystadleuaeth! Reit, ni wedi cael yn casglu mewn i ryw neuadd chwaraeon enfawr. Beca, dweithio ni please beth i ni'n neud ma. Chi eisiau gwybod? Oce, felly dyma'r her. Flag ffwtbol di'r gamp nesa. Felly, fel pêl-droed Americanaidd, ond heb y taclo a heb y bêl. Ond yn lle gwisgo pads enfawr, mae yna bib swish yma yn llawn baneri i chi. Eich her, dwi'n cymaint o faneri o'r chwaraewyr eraill o fewn yr amser, ond i wneud bethau bach yn fwy tricky, fyddwch chi'n gwisgo mwgwd ac yn gorfod i fyny ar eich cliw i ddod o hyd i'r chwaraewyr eraill. Be bynnag sydd yn mwyaf o faneri ar diwedd yr amser fydd yn ennill. Mae wedi canu yno ni. Mae ar ben. Wel, hon yn mynd i fod yn fler, dwi'n teimlo. Wel, mae hon yn swn yn gêm wirion bost. Dwi'n rhoi llawer obaith i yn y gêm yma. Dwi yn edrych ymlaen at yr her yma, mae mor sili. A sa rhywun yn gallu mynd â hon bysa. Yr unig fantes sydd gyda fi yw bod fi'n eitha ysgafdroed, so potensial i neb glywed fi, ond pwy a wyr. Fi'n rili gwael am giglo, yn wedig pan fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd a fi'n gallu clywed synnau. So fydda i ddim yn dda yn cadw'n dawel, ond os chi'n dod amdano fi, jyst goffa cymryd e a trio cymryd gymaint o flags a gallai. Fi wedi bod yn meddwl yn ofalus am dactegau, falle na i trial cuddio'r clychau, fel bod e ddim yn neud sŵn, a falle na i trial taflu'n llais i hefyd i dwlu pobl off, falle bach o gyfarth. Gallwch chi clywed fy ngloch chi, mae fy drosodd yn barod. Rhedeg yn gloi. Gan fy mod i'n ail ar y tabl ar hyn o bryd, falle byddwn ni'n targed, ond fi'n targedu Jed tro ma. Pawb gyda'i gilydd yn yr un sialens. Jed, ti'n cael e, bwy? Mae Lloyd yn dod ar ôl fi. Allw drio, os mi eisiau, reit? Ond fyddo ddim yn dal fi gwaith. Geirio rhywbeth i bob arall, cadwch yma gyda'n ymlaen, dwi'n dod amdana chi. Hwna'n awful. Fi'n ôl a fi'n meddwl busnes. Watchwch mas. Oce, gawn i'ch mygyda chi ar, please. Saith o bwyntiau i'r enillydd. Yna 6 pwynt. 5, 4, 3, 2 ac 1 pwynt i'r person sy'n casglu lleia o fflagiau. Oce, gawn i'ch mygyda chi ar, please. Flag ffwtbol yw'r gamp i ser Stwnsh heddi, lle mae angen casglu cymaint o faneri sy'n sownd i'r chwaraewyr eraill a phosib. Ond, i wneud pethau'n fwy anodd, ni'n rhoi mygyda arnyn nhw, felly dyn nhw ddim yn gallu gweld dim. Mae hwn yn mynd i fod yn ffynnu. Ond, pidwch trio hwn adres o'n chwyr. 3, 2, 1, ffwrdd â chi!
i deal bach, e? A ffordd! Ffordd ma! Fi'n licio hwn! Fi'n licio hwn! Fi ddim yn licio fe! Fi ddim yn licio fe! 30 eiliad ar ôl! Amser ar ben! Da iawn, da iawn! Iawn, faint bydd i gael e? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ddim yn rhy ffôl. Oedd o'n rili funny, nes i rili joio'n hun. O'n i'n rili ofn, o'n i'n clywed pobl yn rasio heibo fi, o'n i'n gwybod os o'n i'n mynd neu dod. Dwi ddim yn hoffi'r twyllwch, rili. Mae'n scary. Mae'n rili scary. Ti'n gallu clywed pobl o gwmpas ti trwy'r amser, a ti ddim yn gwybod lle maen nhw'n dod o. Ar un adeg, fi'n siŵr nes i clywed tua 5 person o'n fi, a nes i just gollwng i'r llawr. Neu rowli bowlis. Ie. 6, 7, 8, 9. Wel, dwi'n meddwl na fi di'r person gweitha erioed yn hanes y byd i chwarae'r gêm yna. Ne, mae gen i fi dwll yn ymhocad, dwi'n siŵr iawn. Dewch chi faint o flags dwi'n ei gael. O, mam bach. 1, 2. 6, 8, 9, 10, 11, 12. Flag football oedd yr her heddi, ond faint o flags gath bawb. Cadi gyda comeback y gyfres, pwyntiau llawn iddi hi. Yna 6 pwynt i Jed. Lloyd yn casglu 5 pwynt. 4 i Luke. 3 pwynt i Leia. Gareth 2 pwynt iddo fe. A Hugh. Nes ti'n rybys yn y gêm yna, boi. 1 pwynt. Felly, da chi'n barod? Barod. Barod yna. Oce. Os unrhyw un yn gadael y stadiwm heddiw, oes! Felly, da chi'n barod i glywed y sgwr? Ia. Reit. Oce, ar y top, hefo 40 o bwyntiau, mae Jed! Oce, yn ail, hefo 37 o agos, mae Lloyd! Da iawn, Lloyd! Yn drydydd, hefo 28 o bwyntiau, mae Hugh! Da iawn, Hugh! Yn bedwerydd, hefo 24 o bwyntiau, mae Gareth. Da iawn, Gareth! Ac yn bumed, hefo 23 o bwyntiau, mae Luke! Da iawn, Luke! Boi. Meddwl, ddim yn rhy ffôl. Ddim yn rhy ffôl. Felly, unai Cadi neu Leia sy'n ar fi'n wynebu'r gosb oer iawn iawn. Gawn ni drymroll, reit? Felly, yn chweched ac yn aros yn y gystadleuaeth, efo 19 o bwyntiau, mae Leia! Da iawn, Leia! O, Cadi, ti'n newydd o nhw! Yr unig gysur fi'n cael mas o hwn yw, bod fi wedi chwalu chi gyd yn y gêm diwetha na. Daw, di cael. Os colli, colli gyda bang. Da iawn. Colli dy ban. Reit, dos i gael cawod oer yna. Mae'r gystadleuaeth yn poethi. Ond, gweitha ennill y sialens diwetha, Cadi sy'n gadael y gystadleuaeth eto. Gobeithio bod ti'n joio cawod oer. Oedd unwaith yn ddigon, ond mae dwywaith jyst yn gas. Sa'n edrych mlaen am hyn. Tro nesa, yn y stadiwm!